Аибашьра ашьҭахь аџьармыкьа уиаҟара ахархәара анамамыз аамҭазы аҭыԥантәи анхацәа аӡәырҩы араҟа аҭыԥқәа ааныркылеит. Анаҩстәи ашықәсқәа рзы аџьармыкьа аҽарҭбаара иалагеит. Арахь раалыҵ ааргоит Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳарак рынхацәа. Аха араҟа ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Заалыҵ аҭира иаазго анхацәа аҭыԥ рызхаӡом. Аџьармыкьа азҵаара изныкымкәа иалацәажәахьеит. Аӡбаразы ашьаҿақәагьы ҟарҵахьеит, аха ишьақәгылаз аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахра залмыршахеит. Абраҵәҟьа убыс еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьа, нас аԥхын аамҭа анхаҩцәа ара урҭ рҭыхк аадрыхуеит, нас иаадрыхуа рҭиртә еиԥш иааины иқәгылан, ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит. Абра изыхҟьазаалакгьы абарҭ аргыларақәа изҿу адәқьанқәа, нас ижәбоит ишеилагылоу, акы ахала дихоуп, акы ахаҩа дихоуп, еиқәыршәаӡамкәа абри архитектурак инақәшәо иԥшӡаны еиҿкааны ҳәа абыс еиԥш акагьы ыҟаӡамкәа, ишабалак еиԥш аус иазнеиуп. Абри азхәыцра аҳҭароуп, ҳауаажәлар, ҳанхацәа ааины абраҵәҟьа ихәаахәҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа зегь раԥхьаӡа инаргыланы убарҭ ирзаԥаҳҵароуп. Ҳәарада, арагьы иқәгылоу ҳауаажәлар роуп, урҭгьы ҟәрышьк дырҳауеит, уск руеит, аха зегь раԥхьаӡа инаргыланы иахьа анхацәа ҳарзымхәыцыр, убри иахылҿиаауа аҭыӡшәақәа рацәахар алшоит. Аҭыԥ азымхарадагьы араҟа ирацәоуп егьырҭ азҵаарақәагьы. Аилагарақәа маҷымкәа иҟоуп асанитартә-епидемиологиатә шәага-загақәа рықәныҟәаразы азҵаараҿгьы. Аџьармыкьаҿы иҟаӡам агәам ҭажьырҭа, игылаӡам аурнақәа, аҭыԥ заҵәык аҟны иааиуеит аӡы. Уи зегьы рнаҩс ауадаҩрақәа цәырнагоит ацрыҵсарҭатә система аҟамзаара. Араҟа иазгәаҭатәуп аибашьра ҟалаанӡа аџьармыкьаҿы аус шауаз ацрыҵсарҭатә система, аха анаҩстәи ашықәсқәа рзы аџьармыкьа аҩныҵҟа адәқьанқәа рыргылареи реиҭашьақәыргылареи раан асистема ахәҭақәа ыҵхын, мамзаргьы еимаԥсан. Очамчыра аџьармыкьа асанитартә ҭагылазаашьа иара ауаа ахьыхәаахәҭуа аҭыԥқәа рыкәша-мыкәша иҟоу иахьынӡауа еиҿкааны ирыцқьан ирымоуп. Егьирахь, уадаҩрас иамоу аџьармыкьаҟны абри аканализациа, азеиԥш ақалақь аканализациа ахьаԥшьым азыҳәаны ирацәаны ауадаҩрақәа знарҵысуеит, аӡы ацарҭа ыҟаӡам, иара аобиектқәа игылоу аӡы ирыҵыҵуама, егьыс иара ақәа анауа аӡы ҭатәоит, убарҭ аҭагылазаашьақәа, асанитартә ҭагылазаашьа дыруадаҩуеит. Аџьармыкьа зхала зхы ныҟәызгаша наплакуп, аха ара аҭагылазаашьа даҽакала шьақәгылоуп. Аџьармыкьа иаланагало ашәахтәқәа зынӡа имаҷуп. Уи зыхҟьо иреиуоуп адәқьанқәа зхатәы аусҭкылаҩцәа ршәахтәқәа ирҳази араҟа иахьарымшәо. Амагазинқәа иҳарҭо хәыҷала аԥссара аҩ даҭахуп, ишыжәдыруа ала, ана абухгалтериа, ана аԥҳәыс дтәоуп, аус луеит, аԥара алазго 1000 шцоз, 1500 мааҭ роуп ироуа. Убри зегьы еиқәыршәаны 35 мааҭ, 2000 мааҭ алҵуеит, убри ҽаны ирыҭаны, ари аԥссаҩгьы гектарк ахьықәылго акы лылымҭар ауӡом. Уигьы лыҭатәуп, ани лыҭатәуп. Алҵшәа маҷуп, иара ичымазарагьы ҳахьӡаз зегь ҳԥырхагаханы, хәыҷык еиқәшәаны иҳамам, аха еиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит наҟ-наҟ. Аџьармыкьаҿ акрызҭиуа ақыҭанхацәа ирҳәоит арахь раалыҵ рыманы иаарту иабжьахо ахәҭыҩцәа рыда рхала ирҭиртә еиԥш алшара ахьрымоу дара акыр ишарманшәалоу. Аџьармыкьаҿ иааиуа иара напышьашәала иаарыхны ақыҭақәа, 27, 28 қыҭа Очамчыра араион иаҵанакуа иаарго, зны-зынла аҭира нас ажәлар ахьмаҷу азыҳәаны, убри ауадаҩрақәа ыҟоуп, ажәлар маҷуп. Аԥсшьацәа анааиуа, хәыҷык иаҳа еиӷьхоит. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габилаиа аџьармыкьа далсны игәеиҭеит, аинспекциатә ныҟәараҿы еицыз аҭак зыԥхықәу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа адҵаны ириҭеит аҭагылазаашьа иҵегьы инҭырҳәцааны аҭҵаареи ицәырҵыз азҵаарақәа рыӡбаразы амҩақәа рыԥшаареи. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.